Bailí Earth agus bhur géadfáilte chuig Nuacht RG1 á léamh ag Múinteoir Gianna. Na príomhscéalta is déanaí. Bhog Conor Mac isteach ina theach nua. Bíonn sé ag drapadóireacht ar an gcrann sa Ghardaín, agus ag carrú le dado. Tháinig siofra ar ubh éin sa Shúlgáirdaín, agus fuair si bara gruaige sa bhaile. Bhí Owen ag sórtáil a chuid Lego, agus ag déanamh mireanna Mary. Téann sé ar shiúlóid gach lá. Fuair donnacha cearca nua, agus chuaigh chuir seisean agus diarmaid isteach ar an gcomórtas Dogs Trust. Bhí diarmaid ag bácháil agus rinne sé cácha úl agus millseog. Bhí Seónna ag bácháil freisin agus chomh maith chuaigh si chuig an trá chun slogán a bhailiú, rinne si ealaíonn leo sa bhaile. Bhí Sammy maidir le Cian ag sprí sa Ghardaín, chuaigh sé suas agus síos an sleamhnán leis féin. Bhris Múinteoir Gianna Inga agus í ag gariadóireacht. Bhí orthu na hingean ar fad ag dhearradh dá bhór sin. Sin a bhfuil aginge ó Nuacht RG1. Tuaire agus slán tamil.